Ini sambal belibisnya mantap. Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di China. Hari ini teman-teman, aku pengen promoin nasi uduk khas Indonesia. Nah, karena kemarin aku kan berhasil ya bikin nasi goreng, mereka pada banyak yang suka. Hari ini aku mencoba nasi uduk, ikutin cara aku memasaknya ya. Pertama, kita memblender kelapanya dulu ya. Kasih air hangat. Kita potong-potong dulu lausnya ya. Kita masukin laos. Jahe, ada daun pandan, serai, daun salam, daun jeruk. Kita kasih bawang goreng juga ya, 2 sendok kira-kira ya teman-teman. Ini bawang putih digoreng, kasih minyaknya sedikit aja ya. Ada garam penyedap sedikit. Kita kasih santan, ini santannya 700 ml. Kita kasih juga airnya ya. Ini airnya mengikuti kelembapan kelembapan beras kalian ya. Jangan ikutin aku gitu. Soalnya kan kita nggak sama berasnya. Kita rebus dulu ya. Sekarang kita akan menggoreng telur, kacang, dan ikan teri. Udah panas minyaknya. Ayah, siapa yang makan telur aku ini? Ini kayaknya adik aku deh teman-teman. Kalau udah berasap minyaknya teman-teman, kalau menggoreng telur ya, cepat matang ya. Sisihkan dulu ya. Minyaknya udah aku kurangin, kita goreng kacang ya. Kalau goreng kacang itu nggak usah banyak-banyak minyaknya. Oke, udah matang. Kita tiriskan dulu ya teman-teman, karena aku nggak mau minyaknya lagi. Ini ikan teri tawar ya teman-teman, yang kecilnya. Oke, kita tiriskan juga ya. Aku mau bikin nasi uduk aku itu pakai sambal belibis teman-teman, biar makin enak ya. Ada cabai gede, ada bawang, tomat, dan ada
bawang putih 5 siung ya. Aku campur pakai cabai rawit ini teman-teman biar ada pedas-pedasnya dikit. Kasih air. Bismillah. Ada terasi 2 biji, laos dan daun salam ya. Ini kita masak dengan api kecil dulu ya. Udah kering cabenya, kita masukin bawang bombay 1 biji ya teman-teman. Ada gula merah, garam dan penyedap. Kita kasih asam jawa secukupnya ya. Ini kita masak sampai dia kering ya teman-teman. Wow, mantap. Oke. Ya teman-teman, belum begitu matang. Ini ada yang mentah ini satu di pinggir-pinggirnya ya. Ini mau aku kukus lagi ya teman-teman. Wah, sayang ya. Kita kukus ya teman-teman. Kalian jangan belajar sama aku yang kayak gini ya. Oke. Wah, wangi banget dia teman-teman. Ini mau aku kasih telur. Aku menggunakan tangannya aja ya teman-teman. Ini sambal belibisnya mantap. Kayak gini teman-teman. Yuhu, nasi uduk aku taruh di dalam ini teman-teman biar hangat ya. Bismillah. Nah, inilah jualan aku 3 macam ya. Ada ayam goreng, kue tiaw goreng dan nasi uduk. Nasi uduknya nggak semuanya bisa masuk ke dalam, jadi di sini ada 4 bungkus. Ayo teman-teman, kita jalan ya mempromokan nasi uduk. Bisa nggak orang-orang sini makan nasi uduk? Yuk, kalau bisa ya, hati aku yang pertama senangnya. Yuk teman-teman. Semangat pocinya. Semangat. Bismillah. Selamat datang Potrek Santi di China. Ngeng, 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 ngeng. Cuaca enak banget hari ini, nggak dingin-dingin banget. Bismillahirrahmanirrahim. Kita goreng ayam ya. Hari ini enggak itu teman-teman, apa enggak angin kencang, biasa angin kencang. Cuaca enak hari ini nih. Bismillah.
Teman-teman, hari ini masak kuih tiao guling, ayam guling. Nasi uduk. Nasi uduk jiao ini ye jiang fan, 10 yuan yi fen. 其他价格不变。 Ayo teman-teman, boli-boli. 干啥消息的群呢？今天要订一份这个。订这个。四点钟来的。四点。四点来的。好，你安排一下。 Karena hari ini cuaca bagus ya, jadi aku pengen rame teman-teman. Kalau dingin-dingin nggak rame juga nggak masalah, aku sadar diri gitu. Nggak mungkin dong orang gara-gara makanan kita langsung ke sini semuanya kan. Tapi kalau musim cuaca kayak gini menurut aku adem lah ya, karena kita kan udah pakai baju tebal. Kalau angin kencang pasti mereka nggak mau keluar gitu. Tapi kalau seperti ini, kalau nggak datang dia aku sedih loh. Tapi yang dagang kami cuma berdua di sini. 你好，有炒粿粉，还有这个印度尼西亚的特色，它名字 nasi uduk。什么 ？nasi uduk。我看看给你啊，感觉东西很简单呐，可是它口味很好。哇，辣椒多。印尼的那个椰浆饭，人自己做的，刚刚就打包好拿过来，然后过来凉。它这个是饭是那个用那个椰浆，还有那个就是调料做出来的，自己做的。这里辣椒不辣？ 这是今天新出的，就是别的天津都有，但是到有一家的话是天津是不几样的。这个有好吃了吧？这个好吃，这个是，这个好吃，这个是在那个新加坡跟马来西亚也挺有名的。嗯，对的。这个鸡腿。啊，炸个鸡腿。炸个鸡腿。几个鸡腿？一个好，等一分钟啊。OK。嗯，还把门锁里面。嗯，是公仔喽？公仔。 你有公仔也可以，可以下行。上次啊，你买什么东西，我就请他。而且这个是，到时候做什么东西的情况，你看这个姜好吃，这个姜不是辣。不辣啊。嗯，好。油控好了。嗯，等一会儿吧，油控一下啊。 谢谢啊。好，再给你往那儿跑。这是那个。你好。那两个。那两个。那有什么黑豆粉啊？还有豆粉。一会儿又辣吗？嗯，又辣。啊，不用吃了啊。不辣。你看上咱这边，你看酱就多，拿的都流眼泪。坐这边儿就干净。 鸡腿搭着搭着啊，嗯，你用一个啊，好，那个炒粿粉再来一个微辣的啊，微辣，啊，现在吗？我先给你个试试，找找这一个，看那个锅粉一个，哦，这个还有粿粉一个，还有咱们鸡腿，三十六，嗯，嗯，三十加十二，三十加十二，四十二。 那天有点都免费吃哈，嗯，俺也是，他爸也那个，就人生日快乐。有那个过生日，嗯，前面有的朋友是那个过生日，他们请我们吃，哦，今天挺好，喂了，一点点，一点点，一点点啦，好嘞。鸡腿，鸡腿肉，鸡腿也是干炸的吃。鸡腿哈，就不吃菜就吃。谢谢姐啊，来啊。 两份饭，一个鸡腿，20分钟以后拿。没有粉儿啊？有粉儿啊？没有粉儿。没有。好，来，满满的。这份儿挺满，早上给你装6碗，是啊，我先拿走。该都不让我上了，真行。 你好，丁，哦，我知道，伯姐，大丁米饭两个，两个，是几个米饭啊？两个是吧？一个是两个，我也不知道，什么丽丽是不是？大丁的一个，一个。
一个啊，好的。然后给我发消息。嗯。还有一个是什么？刚才那是二十分钟，他来了，拿东西，两个鸡腿。对，两份半，一个鸡腿。哦，一个鸡腿。你好。我订的。你订什么？两份半。两。 两份，一个鸡腿。那个饭有味吗？有。嗯。来。26。筷子。两个筷子。谢谢啊。 Karena nasi udah ada di sini kan, jadi aku nggak capek-capek masak sini-sini, masaknya kue tiao goreng aja. Lihat teman-teman, pohon aku ini ya, lebih bagus loh. Bikin hangat nasi, lihat. Lihat teman-teman, ini nasinya masih hangat loh. Kita taruh di dalam ya. Nihao. Nihao. Liangke mie fan. 拿袋子啊，打包然后放里面嘞。大的饭，两份。这个大的饭，这个。给我，给我这个。这不是辣味片，辣椒。这是下辣椒。下辣椒。对，自己做的。你尝尝等一下。这辣椒你拌饭吃，好吃吗？别浪费。Ini pesanan orang aku masukin lagi. 这两个人砸了两遍，哎呦，这么贵！嗯，妈，怎么样？分开做呗，一人一个呗。好。两个人是不在一个地方，我不在这个地方，两个人还不在这边，这是搁这边了。我媳妇在。哦，一个你媳妇。磨上脏火。 拜拜。 Ini teman-teman aku sisain dulu ya. Ini pesanan orang, ada nasi satu aku bungkus masuk lagi ke dalam kotak itu. Ini ayam juga. Nanti kalau dingin ya mau aku goreng lagi gitu. Karena ini pesanan orang takut lupa. Nihao. 2份小锅粉。 好嘞。贵了哈。然后还有鸡腿，今天还有那个。不是早饭，就是印度尼西亚的椰浆饭。这里印度尼西亚的特色。我刚看给你一下。啊，对。这种，我来。待会儿这个。等一下给你。好嘞。哎，你上次下没下去？下下下去了。好。他的宝宝可爱呀。 好看，穿那个那昨天晚上来的是吧？对呀。撒，嗯，撒里边吧，他没来，那要凉。好。哦，哈哈哈哈，好，他来了。 刚去里面，对，一共30，两个粉一个饭。鸡腿要不要？不要。来。好。饭吃的早。嗯。我今天的地也倍儿先进，我那玩呢。来放，放心，来放。<笑> Pertama ini masuk duit ke dalam。 Udah di dalam baku. Istirahat dulu teman-teman. Ayah, cangcang Indonesia makan. Bukan. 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 Buk
椰浆饭，我看看，啊，看那边吧，因为上面可能就没有，看不清楚。这是椰浆饭，是番茄用椰浆跟那个椰浆条做出来的。拿一份吧。好，你尝一尝啊，真很好吃啊。对，拿个我家的人呢，大喜欢，因为他好吃，我尝尝肯定问，因为我家你问我弟弟。 这个明天就没有这个东西。明天弄什么？不能换个拼一拼。不是，错别的不是有一个是今天换吗？鸡腿跟那个粉儿是不一样。不能换两样。换两样。换两样。小马十块钱是不是？你好。放前面给你。行。我给你看看。你要什么？再见。拿东西。 什么呀？拜拜。啊，大的啊。是刚才的东西。你让把那粉儿没炒，它说是铁板的，我就因为太少。啊，我炒一下，好不好？不着急。我怕你冷。不要辣。不要辣啊。粉儿没给炒了啊。啊，你好，你要什么？有炸鸡腿儿，还有那个炒河粉儿。你要吗？ 有什么？有什么？我刚才说你再出来一个什么饭呢？嗯，有剩一个嘞。剩一个，你有没有人订？嗯，好像是没有。没有，给他有一个米饭嘞，是吧？啊，这多钱？这里十块钱。要打包吗？筷子送给他。 Terima kasih. Nasi uduk aku ludes. Alhamdulillah. Aku takut adik aku tuh ada pesanan teman-teman. Maka enggak dijual tadi. Tahu-tahu enggak ada pesanan, ya udah aku jual langsung. Enggak ada basa-basi sama aku kalau jualan. Kayak gini tempatku hari ini teman-teman. Yang dagang cuma satu di sana. Udah dua di sana, satu. Di sini kosong. Kita lihat ke arah sana ya. Ke sini juga kosong orangnya teman-teman. Lihat, nggak ada orang ya. Ke sana juga. Lihat. Jadinya hari ini sepi banget di daerah aku teman-teman, nggak tahu ada acara apa. Mobil jalan. Nggak tahu ada acara apa, atau memang orang malas keluar, atau memang bosen sama makanan kita nggak tahu deh. Pokoknya yang dagang nggak ada lagi, biasa rame yang dagang. Ni hao. 有炒河粉给炒鸡腿肉，还是炒河粉吧。要辣吗？没有辣。不用辣。好。鸡腿要。稍等啊。好。嗯。再炒一个河粉，微辣的。然后再来个鸡腿。好嘞。在那边。 送给他吧，你送啊，好。要什么？这个。嗯，有炒河粉给炸鸡腿肉了。有那个炒印尼的炒河粉，还有炸鸡腿，就是那个椰浆饭没有了，卖掉了。不着急收摊，那我跑完过来拿行不？你。 大概多等会儿5点了，那我等你走。给你讲，我来一个。啥玩意儿？有河粉吗？河粉呗。鸡腿吧。鸡腿有。有。新疆来个鸡腿吧。来个鸡腿。哦。你是不是在沂蒙？是不是在？我哎呀，我沈阳的。沈阳的。沈阳。骑自行车骑过来的。骑自行车骑过来的。啊，来玩的。哇，你这么远骑过来了？你等会儿去上哪去吗？啊，大连呢。等会儿骑到大连去。
你这晚上直接走，后天走。你这晚上在那边休息吗？休整休整。哇，你好厉害呀！过来了，你自己说给你热热好不好？行行行，我热一下啊。我油再送，等一下啊。反正找完了，我来拿就行。嗯，好的。河粉也好吃。河粉也是好吃啊。来一个吧。来一个，要辣吗？您看着。嗯，好。 Ada aku ngantar makanan. Ayo, sudah. Terima kasih. Saya akan menghantar ke sana. Baiklah. Halo. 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 这鸡腿热的，来。这个鸡腿好吃，印度尼西亚的。谢谢。你好。来份炒河粉。炒河粉？嗯。要辣吗？要。好嘞，稍等啊。十块哈。嗯，对。拿吧姐。 你好，还有那个炒河粉的炸鸡腿的，炒河粉剩一份了啊，河粉剩一份。嗯，要不河粉？河粉，要辣吗？要，好嘞，那你看这有辣啊？要辣。啊，要鸡腿，要几个？一个，你看吃，那两个，两个，这好像没有了，是不是？这个芝麻拿了。 下一次吧，哦，南方好像不经常吃菜哈。多，我们每天在这里。对，来的晚就最近人少，然后就卖的慢一点。嗯，有时在抖音上能看到。抖音啊，哦，谢谢你，长得真好看，你也好看。好，您去吧。 这个群，这个群，加好友，拿个东西给你拿过去。好好。二十，二十，送给我弟弟。二十，二十，我有零钱吗？二十二。我有两块。你有两块？嗯。你有两块？两块。嗯，走。嗯，早算十啊。等一会儿啊，美女。 谢谢你，哪去了？嗯，在后面。你该打钱了。嗯，给谁钱？打钱打50块钱吗？早钱给他了。早钱了。好了，我们要玩吃了。好。好，谢谢美女，来啊。 Oke, teman-teman, makanan aku juga udah habis perlahan-lahan perginya. Udah kita balik ya di rumah, kita hitung duit. Ayo, Pak. Lapor, Pak. Lapor, Pak Bu, kita udah nyampe di rumah. Tinggal hari ini. Enggak, hari ini. Hari ini, ya. hari ini cuaca bagus menurut aku ya, kalau dibandingin dingin-dingin cuaca ya, bagus hari ini. Nah, hari ini teman-teman orang nggak begitu banyak, tapi makanan aku alhamdulillah ludes karena bikinannya nggak banyak kan. Kayak nasi tadi cuma 18 biji doang, jadi segitu doang ludes semuanya. Itu dari jam 4:30 nasi aku udah habis loh, Lokwang. Hmm, tapi mereka bilang enak di kerupuknya, bilang. Wah, ini nasi enak nih, nggak pernah makan kayak gini nih. Gimana cara masaknya? Nanti kamu ajarin di mereka ya. Nanti ya suruh Poce Pak ke sana. Nanti suruh Poce ya kirim ke WeChat itu video aku ya, biar mereka belajar. Lagi makan ya di foto ini. Tuh siapa Poce? Tunggu, saya lihat. Hari ini aku dapat rezeki nomplok teman-teman. Kenapa? Karena aku dikasih, dia beli kue tiaw sama aku. Terus aku dikasih pergi, dia kan udah pergi, kita kan nggak masalah lagi kan. Datang ke sini ngantar ke Necha. Tiga bungkus sama kami. Kita langsung ke bawah apa Cia? Itu karena kamu kemana yang kasih mereka makanan dia, ya? Hari ini dia bukan orang sini loh, Kuang. Dia orang dari Seyang. Sebesar apa Cia? Oh iya. Naik sepeda, sebesar? Ini 460. 460 ya? 460. 400,
60 dapat penghasilan hari ini karena hari ini makanan aku lumayan mahal ya teman-teman. Nasi uduk 10 yuan satu porsi aku jual. Kayak kue tiao 10 yuan juga seporsi. Jadi pendapatan aku banyak hari ini. Ya udah hari ini sekarang. Laporan selesai Pak dan cukup nyampe di sini video hari ini dan assalamualaikum. Bye bye. Bye bye.